Glieder. Украинская Sprache. Кінцівки. Українська мова. Hand. Кисть. Фус. Стопа. Auge. Око. Nase. Ніс. Mund. Рот. Zunge. Язик. Ohr. Вуха. Ха. Волосся. Augenbraue. Брова. Кін. Підборіддя. Фанге. Щока. Хальц. Шия. Арм. Рука. Шульта. Плече. Фінга. Палець. Байн. Нога. Ферзе. П'ята. Хандгеленк. Променево-зап'ястковий суглоб. Ельбоген. Лікоть. Даумен. Великий палець. Нагель. Нігті. Вимпа. Вії. Баух. Живіт. Брust. Торакс. Рюкен. Спина. Шванц. Хвіст. Барт. Борода. Цан. Зуби. Липпен. Губи. Штирн. Лоб. Vergessen Sie nicht, unseren Kanal zu abonnieren. Не забудьте підписатися на наш канал.